Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Joto aini channel nai tongnai no khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini yo Bru Literature Society bai Bru Sahitya Academy rao keha kthumlaimo panda ktor Anando Bazar, North Tripura, Tripura, India. Hing khe bo kthumlaimo zaga khe Nobin Ham Reang Memorial Community Hall wo Anando Bazar wo kthumlaiphi ou. Boro wo phainai andra khe Mizoram ni ching ye houhgra phai ou, Assam ni ching ye phai ou, hing khe Tripura, North Tripura, South Tripura, Dolai, abo dei khe district juda juda bai Bru ni NGO, Young Bru Association, Bru Snungnai Mthoh, Bru Socio Cultural Organization bai, hing khe tre tre Bru mthoh gbangma tini yo kthumlai ye, kautma kaham kaham chounglai ye salai ha. Boro wo kthumlaimo ni kautma khe chini Kaubru sanai state khongtham kau, are hing pho krungha state wo pho Kaubru sorkari sikhruh ya kho, recognize ong ya kho ong ye tongmo no, brekhe ye Kaubru no recognize khe nai hingmo ma ni kau no tui ye tini yo salai mi sei. Boro wo phainai andra bangmo sing salai ha. Bru Sahitya Academy bai Bru Literature Committee no songnoi ka tongmo no songha khe ye samung kaham khe yapri thanng ha selai ye hinglai panda wo andra phainai, Mizoram ni andra phainai, tini Assam ni andra phainai kthumlai ye salai ha. Thaohsuh thing yo Bru Sahitya Academy rao no haba lanai hing ye boro wo ong praolai mi. Hing khe tini Bru Sahitya Academy rao khe Kaubru no recognize sikhruh re nai panda wo brao sakthai ye tang tong ou. Abo dei khe ye Bru Literature Society rao khe Christian ni lama dei khe Kaubru Bible, Kaubru rchamung, abo dei khe ye brao haba la ye tini yo Kaubru pho India wo bai ha manang wo siya ri ye brao samung tang ye tong ou. Are pho tini sorkari level wo khe sikhruhmo recognize ongmo kroi khom bai ye, tini yo abo no brekhe recognize sorkari sikhruhmo khe ri phi nai hingmo dei yo khe ye tini yo salai mi sei. Andra phainai gbangma rao kau kaham kaham sa ye, samung nangmo nangmo rao no salai ye, bai chini Bru pho haba kasa ye phaimo, tini Mizoram wo tongnai, Assam wo tongnai, Tripura zaga juda wo tongnai rao, chini Kaubru no chung tuisanai nangmo bai, chini Kaubru taoh wo haba kasa ye soimung wo khahmung wo phai tongmo rao no joto salai ye, khakchangmo kau samo bai, jati yo brekhe tre buskang wo Kaubru no kaham khe tuisa phi nai hingmo no tini yo chounglai phi ou. Boro wo dol juda juda ni phainai Bru Socio Cultural Organization, Bru Snungnai Mthoh, Young Bru Association, boro tuithenai houhgra houhgra kaham rao kau kaham salai ye, tini chini Bru wo soi ni krung, poto kautma soi ni krung, kautheh sa ni krung, abo dei khe ye boro wo sakhouhlai ye khnalai ye bai, tini zaga juda juda ni ching phainai andra rao, brao ni choungmo rao no sa khnalai phi ou. Are ong bai ye tini betha khakchangma suh khe ma tongphi ou, bodei khe ye waiha pho chini Bru chung kthumlai mai ya. Are pho tini yo le bodei khe kthumlai ye kautma kaham chounglai mai bo ye betha khe jati yo haba ka ye ma tong ou. Are ong bai ye chung salai ou chini Bru le jati chaya, kau baha kroi tma kroi hing ye. Are pho abo dei khe salai ye tong ya mani. Tini yo chung choungnai nangmo le, chini jati no nung keha gian nang, nung keha lekha kmai, rungnai sinai sing khe, brekhe buskang wo hingsa tuinang mehnai, brekhe buskang wo tuisa tuinang mehnai, abo no se nung sakthai ye tini yo tanai nang ou hing ye sa ye khnari phimchum song ha. Are ong bai ye joto kaham khe choungsaolai pai ye, maitoi chásaolai ye, bo kthum ktor no.